Pe anv oc'h ? P'en em gaver gant unan bennak evit ar wech kentañ, penaos dont a-benn da doullañ kaoz evit ober gwelloc'h anaoudegezh gantañ pe ganti ? Setu un nebeud frazennoù a sikouro ac'hanoc'h da vourc'hañ a-gozh ha mont pelloc'h ganti. Demat Perig eo ma anv, ha c'hwi ? Salud dit, Mona eo ma anv, ha te ? Gwelloc'h eo ganeoc'h mont e brezhoneg ? O vakañsiñ emaoc'h ? Anaout a rit mat ar gêr-mañ ? Emaoc'h o chom nepell marteze ? Gallout a rafen azezañ en ho kichen. Festonet fall eo an amzer. Deuit 'ta dindan ma disglavier. Tomm-ruz eo an amzer hiziv. Ur banne a c'hallan profañ deoc'h ? Eus ar c'hentañ eo ar sonerezh, 'keta ? Alies e teuez amañ ? Nag a drouz ! Deomp er-maez 'ta ! Petra 'rez pa 'te amzer vak ? Laouen on bet e kaozeal ganeoc'h. Un niverenn bellgomz pe ur chomlec'h postel 'pefe da reiñ din ?